Үтүө күнүнэн оҕолор! Туттар малларбыт фольга уонна таас иһиттэр. Бүгүн биһиги фольганан үлэлиэхпит. Урут детсадка үлэлиир этибит дии. Фольганан дьарыкка арааһынай сибэкки оҥорор этибит, арааһынай иһиттэри быһыыларын таһааран оҥорор этибит. Бүгүн эмиэ онтуйбутун өйдөөммүт иһит оҥоруохпут куклаларгытыгар сөп уонна браслет уонна биһилэх. Онно биһиэхэ наада фольга, пищевой фольга төрөппүттэргититтэн ыйытын, ийэҕититтэн. Уонна фольгаҕытын кыптыйа илин суох оҥоруохха сөп. Кыра икки иһиттэ булун, кыра уонна арыы улахха. Уонна бу мин оҥорорум курдук кэрэ үтүктэн киирэн барыаххайын. Хайа табылынна да, көрүҥ эрэ мин хайдах киэргэппиппин, стразанан уонна бу оҕуруонан.